Pero no quieren humillación. Hatun kaytaqa munanmi pipas. Riqsisqa kaytaqa munanmi pipas. Pero no se quieren humillar delante de Dios. Kay camino purisqanchikpi, hermanos, no todo es color de rosa. Kay puntaykichikpi sayaykuq, hermanos, allin camapi puñuq y a veces hasta arañakunawan uqllanakuqpas kachkanitaqmi. Qayna wata desde junio hasta octubre lluqsiriykuchkarani semana tras semana tras semana. Y kay watapaq nirani, hatarichaykamuychik, hermanos. Hatariykamuychik qhipapi kaqkunapas llapallanchik ministracionman yaykuchaykusunchik un momento. Uyarikuq kaq uyarikunqa Dios palabranta Dios taytanchikpata. Amén. A veces, hermanos, predicay munaqkunapas queremos ser bien atendidos. Mesallapi mikukuy munaq, allin camallapi puñukuy munaq. Pero a veces, hermanos, sasachakuy momentokunamanmi Dios tayta apawasunchik. Huk punchawmi, hermanos, ñuqa esposa y warmachaykuna pasaniku predicaq huk lugarta. Chay lugarman chayaruniku hinaptinmi ni pipas qawariwankuchu. Nada. Atiendekuchkanku huk pastorninkuta, huk ministronkuta admirakusqankuta. Tardenman tutaykaramon 9:30, 10 de la noche culto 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 lliwchankuta acomodaronku chirikullasqan llaqtapi. Lliwchata acomodaronku ñuqayku sayachachkaniku esposa y uña warmaykuna chaypi kara uñachillaraq warmaykuna. Iman pasaron? Último tapuykuwanku. Hermano, qampaq kachkanchu hospedaje? Manam kanchu, hermano, nini. Ay, hermano, chita qunqarusqanchik. Wakpi kachkan chayraq wasi qispichisqanku kasqa. Mito, pampa, mito. Adobewan ruwaspanku mitollaraq pampapas aw. Chaynamanmi ichuta mastaykurunku. Hinaspanmi quchaykamanku huk punchuchata chaypi puñunaykupaq, hermanos. Chay tutam achikaruni chaynapi. Pero manam Diosta nirani, Señor, porque manachu ñuqaq predicaqmi hamurani, predicaq hamuta manachu qurikama puñuchiwankiman niranchu kaya. Dios taytata nirani, Señor, gracias. Este es el precio que yo debo pagar. Porque palabranmi nichkan, las zorras tienen su guarida y las aves del cielo tienen su nido, pero más el Hijo del Hombre no tiene donde recostar la cabeza. A su nombre. Sasam Dios tayta sirvi. Cuestami wawqi pani. Pero kallpanchakuqkunam Dios taytapa yanapakuyninta haypasunchikriki. Amén. Chaymi, hermanos, paqarinninman predicaq churaruwanku. El Señor usó mi vida como nunca antes había usado. Paqarinninman papanchik predicar ministración unquqta kay hermanonchik tina chayarachimunku papanchik.